Aaqqissuussilerpoq. Sukkatserujussuarluni. 8020 internet maanna Narsami, Maniitsumi Sisimiunilu pisiassaalerpoq. Tusass! Aap, ungasinngitsunnguakkut, ullumikkut unamminerit kingullersaat aammalu unammersuarnermi inissiniulluni unamminerit 12-issaat ingerlanneqassaaq. Tassani unammisussaapput SAK aamma GSS. Tassa ippassaq unamminerit tikillugit SAK-kkut GSS-ilu fire pointeqqapput tamarmik finalimut ingerlaqqinnikuullutik, kisiannili målit nikingasutaasut eqqarsaatigigaanni SAK plus 44-qqavoq, GSS plus 24-qqalluni. Maannakkullu imminut naapinnerini qanorpiaq inerneqarumaarnersoq aamma paasinarsissaaq unammineq naammasseriarpat, kisianni tassa taakkuupput aamma aqagu finalimi naapittussat. Nukappissat inissereerput. Aqagu kikkut imminut unammissanersut, tassa bronzennanniunneq ataatsimut qulingiluat, tassani unammisussaapput SAK aamma Akuleriit, taavalu sisamanut qulingiluat nukappissani finalissapput GSS aamma Nuuk, tamarmik Nuumminngaanneersut. Niviassat eqqarsaatigalugit aqagu 11-nut trinngorniutissapput Akuleriit aamma Nuuk, taavalu nalunaaqutaq pingasut qeqqanut finalissapput ukua maannakkut unammisussat GSS aamma Nuuk, GSS aamma Nuuk, GSS aamma SAK. GSS-imi unammisuussapput nummer 1, Julia Jelena Lund, Jelena Lund Jakobsen, nummer 2, Hanna S. Petersen, nummer 3, Naja Hartmann, nummer 4, Louise Jensen Carlsen, nummer 5, Vivian Iversen Lynge, nummer 6, Kim Møller Stølbæk, nummer 7, Pernille Rosing, nummer 8, Malu Stenholz, nummer 9, Arsunga Broberg, nummer 10, Aili Lukassen, nummer 11, Tanja S. Andersen, nummer 13, Lulu Kleemann, nummer 14, Lulu Maria Meyer, nummer 16, Ivana Lennart Petersen, sungiusaasoq Arnannguaq Stenholz, ikiortigalugu Aviana Johnsen. SAK-mi unammisuussapput nummer 1, Maja Motzfeldt Skovgaard, nummer 2, Arnannguaq Berthelsen, nummer 3, Hanna Nielsen Kleist, nummer 4, Naja U. Davidsen, nummer 5, Natuk Møller, nummer 6, Liv Huskov Stortia, nummer 7, Tanja Christiansen, nummer 8, Malu Lennert, nummer 9, Ikiuna Kleist Hougaard, nummer 10, Ajaja Olsen Silassen, nummer 11, Maise Blom Gulmsig, nummer 12, Ulla Johansen, nummer 13, Pamluna Olsen, nummer 14, Maria F. Vium. Sungiusaasoq Inuuteq Silassen Dahl. Ikiortigalugit Felix Silassen Dahl, Aqqalu Silassen, aammalu Chris Lars Heilmann. Unamminermilu dommeriussapput Marius Larsen aamma Otto Larsen. SAK-miut aallarteqqaassapput. Aammalu maannakkut unammineq ingerlanneqalerpoq. Tassa Tassa SAK-miuni. Nummer 7, Tanja Christiansen, maannamut målernerpaasimavoq, inatsimmaarsimalluni tullersortigalugu. Aamma SAK-mioqataa nummer 6, Ajaja Olsen Sivertsen. Aammalu SAK ataaseqartittu isertitsivoq nummer 7, Tanja Christiansen, isertaa siulleq SAK ataaseqartillugu. GSS maannakkut periarfissarsiorluni aallartippoq. Kisiannili GSS-ermiuni nummer 8, Malu Stenholtip, iluatsinnerlioraa arsaq. Illuatungaani SAK-miut saassussigaluarput. Nummer 9, Ikiuna K. Hougaard, isertitseriaraluarpoq kisianni stolpiinnarluni. GSS periarfissarsiorpoq. GSS-imi nummer 13, Lulu Kleemann, isertitseriaraluartoq SAK-miut målimiittuata annaappaa. Ajaja Olsen Sivertsen maannakkut SAK-miut qeqqani tunioraasoralugu aqutsisorivaat. Ikiuna Ajaja Liv aammalu Parnuuna Olsen isersimapput. Kiisalu stregimiittoralugu nummer 4, Naja O. Davidsen. Aap, SAK-miut saassussiniarnermut tigumineqarsimammata. Frikast. Naja O. Davidsen, Liv. Aap, nummer 13, SAK-minngaanniit Parnuuna Olsen. Isertitsivoq, isertitani siulleq isertikkaalu SAK-miut marloraarput. Maannakkut GSS-ermiut ingerlatsipput qeqqaniittoralugu Naja Heilmann, nummer 3. Aap, ala, nummer 10, Aila Lukassen isertitserialersoq SAK-miunit tigummineqarsimammat. SAK-miunilu mianersoqqussuminik taavineqarpoq nummer 7, Tanja Christiansen. GSS-imi nummer 3, Naja Heilmann, straffemi iserteriakkani isertippaa, taamaalilluni GSS ataaseqarpoq. Ai, SAK-miut saassussipput suli. Aammalu nummer 9, Ikiuna Kleist Hougaard, isertitsivoq. Ikiuna aamma tassaavoq Kim Hougaardikkut maniat. Arlalissuupput qanga håndboldertartut qitornaat inuusuttuaqqani peqataasut. GSS-ermiut periarfissarsiorput. GSS aqutsisorivaa qeqqani nummer 3, Naja Heilmann. Aap, soorluuna straffisasut aamma tassa titarneq qinnuneqaqqusaanngitsoq tummaarlugu Ajaja assersuimmat maannakkut GSS-ermiut Naja Heilmannertaat strafferluni isertitserialerpoq. Aammalumi iluatsillugu isertitani aappassaa isertikkaalu GSS marloraarpoq. SAK-miut suli pingasoqaqqasut. Målinik marlunnik siuaqqinissaminnut maannakkut periarfissarsiortut. Nummer 6, Liv Huskultortia. Takkani tuniorasuuvoq. Aammalu ikiuna Kleist Haugaard. Isertitseraluarpoq kisianni målmandip annaappaa. Maannakkullu GSS-ermiut periarfissarsiorlutik ingerlatsipput. Nummer 8, Malu Stenholdtip stregimut tunniuteriaraa SAK-miut assersuisuisa ilaannut tutsiinnarlugu. Maannakkut GSS-ermiut suli periarfissarsiorlutik ingerlatsipput. Nå. Op. Aportaajutigaluni. Immat nummer 8, Malu Stenholt. SAK-miut saaffigipput. Kisiannili SAK-miut saassussiniarnerani GSS-ermiunit assersorneqarsimammata maannakkut SAK-miut arsamik aallartisinneqarput. Tanja Christiansenimut tunniussaa, Tanja Christiansenip iserteriaramiuk iluatsippaa, taamaalilluni SAK sisamaraarpoq. GSS-ermiut periarfissarsiortut, SAK-miut assersuisuisa assersormassuk, GSS-ermiut aallartiinnarpoq arsamik. Aammalumi iluatsippaat nummer 2, Hanna S. Petersen, iserteriakkani iluatsillugu isertitaa siulleq. Maannakkut SAK-miut periarfissarsiorput. Måli nikingassutaasoq ataasiinnaasoq marlunngortissinnissaanut periarfissarsiorlutik. Nummer 5, SAK-miuni isertinneqarpoq Nakup Muller. Nakup Tanjamut. Tanja. Ajajamut, Aja. Iserteriakkani iluatsippaa. Isertitani siulleq isertillugu. Taamaalilluni SAK målinik marlunnik siuarsimalerpoq. 5-3. GSS-ermiut maannakkut periarfissarsiorput. Ai, aammalu titarneq. Qimmunneqqusaanngitsoq. Tummarlu Naja U. Davidsen. Assersuusimammat GSS-ermiut strafferaluarput, nummer Naja Heilmann. Kisiannili målmandi, SAK-miut målmandiata annaallugu. Maja Motzfeldt Skovgaard. Aap, SAK-miut Najaartaata, Naja U. Davidsenertaata iserteriaraluarlugu målit saneqqutiinnarpai. Maannakkullu GSS periarfissarsiorpoq. Aamma tunniunnerliortoorlugu. SAK-miut arsaq tiguaat. Liv. Qanormaa taanna Liv Huskultortia. Nummer 6, SAK-miuni. Tanja Christiansen, Liv. Tanja Christiansen isertitseriaraluarpoq, kisiannili målit qulaallugit. GSS-ermiut aajuniitsuminnut nummer 13, Lulu Kleemann, isertitseriarami isertippaa. Taamaalilluni målinik nikingassutaasut ataasiinnanngorpoq. 4-5. SAK-miuni Malu Lennert nummer 8 isertinneqarsimavoq. Aammalumi nummer 6, Liv Husbøl Dorthiap, iserteriakkani isertippaa, taamaalilluni SAK arfinileqartippaa. Maannakkut GSS periarfissarsiorput. GSS-ermiuni nummer 8, Malu Steenholdtip arsaq iluatsinngitsooraa, maannakkut SAK-miut tiguaat, isertinneqarsimavorlu nummer 2, Arnannguaq Berthelsen. SAK-mi. Taamatullu aamma nummer 3, Hanna Nielsen Kleist, SAK-mi isertinneqarsimavoq. Soorunalimi. Anja, Anja Eliasen. Aja, Aja. Ulaariarluni isertinniakkani isertippaa. Taamaalilluni isertitami aappassaa isertikkaalu SAK-miut arfineq-marloqarput. Aja, Aja aamma ippassaq tikillugu målit 20 isertissimavai. Maannakkullu tassa ilaqqillugit. GSS-ermiut periarfissarsiorput, aammalumi iluatsippaat stregimiittup. Aili Lukassenip iserteriakkani isertimmagu, taamaalilluni tallimaartillugit. Aja, Aja Olsen Silassen isertitseriarnini aamma iluatsippaa. Aja, Aja aamma tassaavoq Dorthe Olsenikkut Aqqalu Silassenillu paniat. Aamma GSS-ermiut stregimiittuata Aili Lukassenip iserteriakkani iluatsippaa. Isertitami aappassaa isertikkaa GSS-ermiut arfinileqarput. SAK-miut periarfissarsiorput. Nummer 8. Tassalu Malu Lennert. Isertitseriarani isertippaa. Taamaalilluni SAK qulingiluaqarpoq. GSS arfinileqaqqasoq. GSS-ermiut periarfissarsiorput. Hanne S. Petersen periarfissarsioraluartoq SAK-miut assersorpaat. Nummer 7, tassalu Pernille Rosing, GSS, iserteriakkani iluatsippaa, taamaalilluni GSS-ermiut arfineq-marloqarput. Aja, Aja Olsen Silassen periarfissarsiorpoq, aammalu Liv. Qanormaa. Nummer 6, Liv Huskul Dorthia, periarfissarsioraluartoq, GSS-ermiut assersormassuk SAK-miut arsaq aallarteqqippaat. Maannakkullu periarfissarsiorlutik. Ai. Malu Lennertip tunniunnerliorlugu. Avammut aniinnartoq GSS-ermiut arsaq tiguaat. Aavalu aamma periarfissarsiornerminni SAK-miut assersuisuinit assersorneqarput. Målit nikansiutaasut suli marluupput. SAK qulingiluaqqavoq, GSS arfineq-marloqaqqalluni. Isertinneqarpoq GSS-imi nummer 4, Louise Jensen Carlsen. Fløjimullu pisinneqarluni. GSS suli periarfissarsiorpoq. Aap, nummer 4, tassalu Louise Jensen Carlsen. Isersimalaaginnarluni isertitseriarami isertitsivoq. Taamaalilluni målit nikingassutaasut ataasiinnanngorpoq. GSS arfineq-pingasoqartillugu. SAK qulingiluaqqasoq. Maannakkut uani unamminermi immikkoortup siulliat minutsit 15-it sinnilaarlugit ingerlasimalereerpoq. SAK-miut nummer 3, tassalu Hanna Nielsen Kleist isertitseriaraluarpoq. GSS-ip målmandianut ajornartorsiutaanngitsumik. GSS periarfissarsiortoq. Aap. Nummer 2, Hanna S. Petersen, periarfissarsioraluarpoq kisianni iluatsinnagu, illuatungaani SAK-miut arsaq tiguaat. Målip nikingassutaasoq marlunngortinnissaanut periarfissarsiorlutik. Maannakkut SAK-miut qeqqaniittorivaat tunioraasoralugu Liv Kuskul Dorthea. Aja, isertitseriarpoq aammalumi isertillugu. Isertitami sisamassaat isertikkaa SAK-miut quleraarput. GSS-ermiut. GSS-ermiut, nummer 3. Isertitserialersoq. Tassa Naja Heilmann. SAK-miut ilaata Ajaja Olsen Sivertsenip akornusernagu sungaartumik nittaavigineqarpoq, taavalu straffemik GSS qulingiluaartillugu isertitsivoq Naja Heilmann, isertitaasa pingajussaat. SAK-miut periarfissarsiornerminni nummer 9, Ikiuna Kleist Haugaard, isertitseriaraluarpoq kisianni målit uniuinnarlugit, maannakkullu GSS-ermiut periarfissarsiulerput SAK-mut naligiilernissaminnut. GSS-ermiuni nummer 14, Lulu Maria Meyer, isertinneqarsimavoq fløjimullu inissinneqarluni. Kisianni GSS-ermiut isertitseriarput, SAK-miut assersuisuisa arsaq attorlugu anisimmassuk fløjiminngaanniit arsamik isertinneqarput. GSS-ermiut suli periarfissarsiorput. Nummer 4, tassalu Louise Jensen Carlsen, isertitami aappassaa isertikkaalu unammisut naligiilerput. 10-10, maannakkullu SAK-mut team timeout. Aap, SAK-miut timeout-inerat naammatsimmat maannakkut unammineq aallarteqqinneqarpoq. Unammisut naligiipput 10-10. SAK periarfissarsiorluni ingerlatsivoq. Målimik ataatsimik siuaqqinnissaminut. Sonja Christiansen. Aja Olsen Silassen. Naja Bo Davidsen, Tanja Christiansen. SAK-miut suli periarfissarsiorput. Unnannguaq Berthelsenip tunniunnerliugaa GSS-ermiut tigoriasaarpaat. Aammalu GSS nummer 8, Malu Steenholdt, isertitseriaraluartoq. SAK-miut målimiittuata annaallualaavissorpaa. Nummer 7, GSS-ermiuni Pernille Rosing, hjørneafspark. Aatsaaginnarlu. SAK aqqanilaartillugu isertitsivoq. Nummer 7, Tanja Christiansen, SAK-mi aatsaannguaq isertitsivoq. 11-10 SAK-mut. Maannakkut GSS-ermiut periarfissarsiorput. Arsugaq Broberg, nummer 9, GSS-ermiuni isertinneqarsimavoq. Nummer 8, isertitsigaluarpoq, tassalu Malu Steenholdt, GSS. Kisiannili SAK-miut målimiittuata annaappaa. SAK-miuni nummer 13, Parnuuna Olsen, isertinneqarpoq, fløjimiitinneqarlunilu. Nummer 10, Ajaja Olsen Silassen, SAK-miut, qeqqani tunniussilluni aqutsisuutippaat. Aamma stregimut Ajajap tunniukkaluarpaa iluatsinnaguli, maannakkut GSS-ermiut arsaq tigoriasaarpaat. Taavalu nummer 8, Malu Steenholdt, isertitsivoq. Aammalu SAK-miuni nummer 7, Tanja Christiansen, mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq aappassaa. Aap, tassa ilumoorpoq. Aatsaannguaq nittaavigineqartoq Tanja Christiansen, SAK-miu aappassaa nittaavigineqarmat minutsini marlunni anisinneqarpoq. Tassa unammineq suli ingerlasoq aappassaa nittaavigineqarami minutsini marlunni anisinneqarpoq. Imaluunniit nittaavigineqarnikuugami. Kisianni taamaakkaluartoq SAK-miut suli periarfissarsiornertik ingerlappaat. Ala aamma nummer 6, Liv Huskul Dorthea, isertitseriaraluarpoq, kisiannili GSS målimiittuanut ajornartorsiutaanngitsumik. Nummer 9, Arsugaq Broberg isertitsivoq. Taavalu isertitserialersoq akornuserneqarmat SAK-miut illersuisuinit minutsini marlunni anisinneqarpoq nummer 10, Ajaja Olsen Silassen. Aamma illit SAK-miut arsartui sisamaannanngorput, allarput. Aap, ala nummer 4, Naja O. Davidsen, isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli målimiittut quinnarlugu. Aammalu illuatungaani nummer 4, Louise Jensen Carlsen, isertitserialersoq. Isertitseriaraluarpoq. Kisiannili målmandip eqquinnarpasillugu annaappaa. Isertikkaajuna uangaana isumaqarlunga imaattoq. Isertitsisoruna Louise Jensen Carlsen. Aatsaaginnaq. Kukkuluttormikkut. Team timeout tunniuttoorneqarsimagaluarmat kisianni massakkut taamik aallarteqqinneqarput. SAK-kormiut periarfissarsioraluarput kisianni iluatsinnagu. Aatsaat team timeout GSS-imut. Aap, GSS-ermiut team timeout-ermata maannakkut nammineq aallarteqqinneqarpoq. GSS 13-eqaqqavoq, SAK 12-aaqqasoq, kisianni SAK-miut suli tallimaannaapput. GSS periarfissarsiornermini nummer 7, Pernille Rosing, isertitseriarami isertitsivoq. Isertitami aappassaa, taamaalilluni målimi nikingassutaasut marlunngorput. GSS 14-eqarmat SAK 12-aqartoq. SAK maannakkut unammisui tamakkersimalerput, Aaja Olsen Sivertsen isermat. SAK suli periarfissarsiorpoq. Aap, nummer 9, Ikkiuna Kleist Hougaard, isertitseriaraluarpoq, kisiannili målmandip annaallugu ilaatungaanut anisoq. GSS-ermiut arsaq tiguaat. Maannakkullu GSS-ermiut målinik pingasunik siuarnissaminnut periarfissarsiorlutik arsamik ingerlatinnertik ingerlappaat. Lulu Kleemann, GSS-ermiunit isertinneqarsimavoq. SAK-miuni aamma isertinneqarpoq nummer 13, Parmiuna Olsen. Liv Huskultoq Tia isertitserialersoq assersorneqarmat maannakkut SAK-miut arsamik aallartissinneqarput. Aap. Maja U. Davidsenip Ajaajamut tunniuteriaraa, Ajaajap tunnginnerliorlugu arsaq anisittoorpaa, taamaalilluni GSS-ermiut arsaq tiguamikku saassussigamik nummer 9, Arsungaq Broberg, isertitsivoq, isertitami aappassaa isertillugu. Minutsit tallimaajunnaartut GSS målinik pingasunik siuarsimalerpoq, 15-12. SAK-miut Maja U. Davidsenertaat periarfissarsioraluarpoq, kisianni GSS-ermiut illersuisuinit assersorluarneqarpoq. Maannakkullu Tanja Christiansen periarfissarsioraluarpoq aamma, kisianni GSS-ermiut assersuilluarput. Aap, Ajaaja U. Silasenip stregimut Maja U. Davidsenimut tunniuteriaraluaraa iluatsinngitsoormat illuatungaani GSS-ermiut saassusseriasaarlutik. Nummer 2, Hanna Est Petersen, isertitami aappassaa isertikkaalu. GSS-ermiut målinik sisamanik siuarsimalerput. Maannakkut unamminerup siulliup naammassinissaanut minutsit pingasuinnaaqqulluunniit. Tanja Christiansen. Qeqqani SAK-miut tunioraasorivaa. Aammalu ala nummer 6, Liv Huskultortia. Isertitseraluarpoq kisianni målit qulaallugit. GSS maannakkut målinik tallimanik siuarnissaminnut periarfissarsiorlutik arsamik ingerlatsipput. Aap, agguarpallaarmat GSS-ermiut maannakkut SAK arsamik aallartitinneqarpoq, SAK-miut målimiittortik taarsersimavaat, isertinneqarluni nummer 12, Ulla Johansen. Aap, SAK, aap. Tanja Christiansen, stregimiittoq Najaaq U. Davidsen tunivaa, taamaalilluni Najaaqqap iserteriaramiuk isertillugu SAK 13-eqartippaa. Najaaq U. Davidsenip isertitani siulleq isertikkaa. Unammisut maannakkut målinik pingasunik nikingalerput. 16-13 GSS-imut. Nummer 8, GSS-ip Malu Steenholdt isertitseraluarpoq kisiannili SAK-miut assersuisuisa arsaq asserlugu silammut anisimmassuk. GSS arsamik aallartitseqqippoq. GSS-imi nummer 7, Pernille Rosing. Qeqqani aqutsisorivaat tuniorasoralugu kisianni GSS-ermiut pulaniarnermini SAK-miut assersorneqarmata. Ai, aammalu nummer 7, Pernille Rosing isertitseraluarpoq kisiannili målit stolpiat eqquinnarlugu. Maannakkut SAK målinik nikingassutaasumik marluinnanngortitsinissaminut. Arsamik ingerlatsivoq, Ajaja Olsen Silassen, Tanja Christiansen. Iserteriakkani isertippaa, taamaalilluni isertitami sisamassaa isertikkaa, målinik nikingassutaasumik marluinnanngorput, SAK 14-eqarmat, GSS 16-eqartoq, maannakkut unamminerup immikkoortua siulleq 30 sekundit inulaarlugu isinngoruppoq, GSS periarfissarsiortoq. Ai. Ala. Tanja Christiansenip. Minutsini marlunni anisinneqarpoq, aap, tassa ungasiat nalaatigut tigummigunaramiuk. Tanja Christiansen aappassaa minutsini marlunni anisinneqarpoq. GSS periarfissarsiorpoq. Kisiannili SAK-miut arsaq iluatsippaat. Naak kisianni tunniunnagulu. GSS-ermiut. Arsamik aallartitinneqarmata nummer 7. Tassaasoq Pernille Rosing. Arsamik isertitsivoq. Taamaalilluni GSS 17-eqartippaa. Første halvleg unamminersoq immikkoortoq siulleq naammassivoq, GSS 17-eqartoq, SAK 14-eqartoq. Tassa ukua aqagu finalertussaapput. Tassa immaqa nuannaralugu oqaatigilaarsinnaavarput nukappissat GSS Nuullu unammineranni. Ullumikkut unammineq eqqarsaatigalugu SAK-kormiut akuleriinnut ajugaagamik taava katinnerani minus 7-erput. Taavali Nuummiut GSS-imut ajorsaraluarlutik minus 5 katinnerini. Tassa målit marluk pingasut nikingassutaaginnarnikuuvoq kikkut aqagu GSS-ermiut Finaleqatigissaneraat GSS-ermiut målinik pingasunik isertinnerusimagaluarpata taamaalilluni SAK-kormiut finalissagaluarput kisianni taamaattoqanngimmat Nuuk aqagu GSS-imut finalissaaq. Tassa aamma unamminerit pissanaqutaasa ilaat. Aqagu 3-nngorniunnerit aallartittussaapput aqqanernut. Tassa nukappissani niviarsissanilu holdit peqataasut sisamaannaammata inissisimaneq, inissinniunnermi inissisimaneq aallaavigalugu 3-nngorniunnerit taavalu aamma finalit ingerlanneqartussaapput. Immaqa målit amerlanerusimasuugaluarpata ilaatigut immaqa crosskampi ingerlanneqarsimasinnaassagaluarpoq kisianni målit sisamaannaagamik. Taamaalillutik inissinniunnermi inissinneq aallaavigalugu 3-nngorniunnerit, etsinngorniunnerillu ingerlanneqassallutik. Pausernerini unillatsialaarpugut. Sukkatsilerpoq. Sukkatserujussuarluni. 24 internet maanna Narsami, Maniitsumi Sisimiunilu pisiassaalerpoq. Tusass! Sukkatsilerpoq. Sukkatserujussuarluni. 8020 internet maanna Narsami, Maniitsumi Sisimiunilu pisiassaalerpoq. Tusass! Aap, erniinnannguaq. Uani unamminermi unamminerit kingullersaat. Immikkoortup aappaa aallarteqqissaaq. Tassa maannamut qulakkeereerpagut. Aqagu aqqanernut bronzennanniuttussaasut niviarsiassani Akuleriit aamma Nuuk. Taavalu ulloqeqqanut qulingiluat bronzennanniutissapput nukappissani SAK aamma Akuleriit. Taavalu pingasoqeqqa uani unamminermi qanoq inissikkumaarnersut kikkut puljeminni itsinngornersut tassani peqqutaassaaq, kisianni taamaakkaluartoq tamarmik SAK aamma GSS marluullutik finalimut angutereernikuupput. Taavalu aqagu sisamanut qulingiluat nukappissat GSS aamma Nuuk finalertussaallutik. Nuuk immikkoortup aappaani, Nuuk, ja, GSS immikkoortup aappaani aallartippoq. Maannakkullu suli periarfissarsiornertik ingerlappaat. Aap, aammalumi periarfissarsiornertik iluatsillugu nummer 4, Louise Jensen Carlsen. Isertaasa pingajussaat isertikkaa. GSS målinik, imaluunniit målinik sisamanik siuarsimalerput. SAK-kormiut suli tallimaannaarallarput. SAK-kormiut periarfissarsiornertik ingerlappaat. Aap, tassalu nummer 6, Liv Ullu Dorthea. Isertitami pingajussaa isertippaa, SAK-kormiut 15-eraartillugit. Aammalu illuatungaani GSS-ermiut nummer 13, Lulu Kleemann, isertitseriarami isertippaa. Kiisalu illuatungaani SAK-kormiut aamma isertitsillutik. Taannarlu SAK-kormiut uangittuata GSS-ermiut isertitseriarnerat annaappaa. Tassaarnerani GSS-ermiut arsaq tuummiinnarpaat. Nummer 7, Malu, imaluunniit Pernille Rosing. GSS isertitami tallimassaa isertikkaalu. GSS 7-eraarpoq, SAK 16-eraartoq. SAK-kormiut maannakkut periarfissarsiorput. Naja Ruth Avisen, Tanja Christiansen, Ajaja Petersen, Tanja Christiansen isertitseriaraluarpoq kisiannili stolpe eqquinnarlugu. Maannakkut GSS-ermiut maannakkut periarfissarsiorput. GSS-ermiut nummer 6, tassalu Kim Mørner Stølbæk isertitseriaraluarpoq kisiannili iluatsinnagu. GSS-ermiuni nummer 6, Kim Mørner Stølbæk isertinneqarsimavoq. SAK-kormiut maannakkut periarfissarsiorput, Tanja Christiansen, Ajaja Silassen. Iserteriakkani isertippaa. Ajaajap isertitami arfinilissaat isertikkaalu SAK suttameraarpoq. Illuatungaani GSS saassussinermini iluatsinngitsoorpoq. Taavalu nummer 7, GSS-imi Pernille Rosing, minutsini marlunni anisinneqarpoq. SAK maannakkut arsamik aallartinneqarpoq. Tanja Christiansen, Naja O. Davidsen stregimiittoq tunineqartoq. Kisiannili GSS-ermiut stregi qimmunneqqusaanngitsoq tummarlugu illersuisimammata maannakkut SAK-kormiut straffertinneqarput. Nummer 7, Tanja Christiansen. Arfini iserteriakkani iluatsippaa uanilu unamminermi isertitami tallimassaat isertillugu. GSS-ermiut maannakkut periarfissarsiorput. Nummer 6, Pinnernaq Stolbæk isertitseriaraluarpoq, kisiannili Stolbæk eqquinnarlugu aamma anisimerpasippoq. SAK periarfissarsiorluni maannakkut iserteriatsivoq. GSS-ermiut suli tallimaannaagallarput. Minutsini marlunni anillaasoqarnermi kingorna. SAK periarfissarsiorpoq, Tanja Jaasika Ajaja Olsenip. Stregimiittortik Naja O. Davidsen tunivillugu, Najaaqqallu iserteriaramiuk iluatsillugu isertippaa. Isertitami aappassaa isertikkaalu SAK nittaneraarpoq, taamaalilluni måli nikingasutaasoq ataasiinnanngorpoq. GSS kisianni periarfissarsiorpoq. Nummer 4, Louise Jensen Carlsen, appakaannermik kingorna isertitseriarami isertippaa, isertitami sisamassaat isertillugu. 21-19. SAK-kormiut periarfissarsiorput. Tanja Christiansen appakaanniarsarivoq, kisiannili GSS-ermiut illersuisuinit assersorneqarpoq. Maannakkullu GSS-ermiut tamakkersimalerput. Nummer 3, Naja Heilmann isermat. SAK periarfissarsiorpoq. Tanja Christiansen, Liv, Tanja Christiansen stregimut. Naja O. Davidsenip. Iserteriakkani iluatsippaa, taamaalilluni isertitami pingajussaa isertikkaalu. SAK 20-raarpoq, GSS 21-raartoq. GSS periarfissarsiorpoq. Nummer 8, Nalu Steenholdt, isertitseriaraluarpoq SAK-kormiulli assersuinit asserneqarmat arsaq tiguneqarpoq SAK-kormiut. Arsaq ingerlakkaat. Nummer 6, Liv Kuuskultortia, isertitserialersoq assersorneqarmat maannakkut SAK-kormiut arsamik aallartisinneqarput. Ala. SAK suli ingerlatsivoq. Aappi. Tassalu nummer 9, Ikiuna Kleist, KK. Isertitani siulleq isertikkaalu unammisut naligiilerput 21-21. Maannakkut GSS-ermiut siuaqqinissaminnut periarfissarsiulerput. Aap, nummer 8, Nalu Steenholdtip, stregimut tunniuteriaraluarlugu iluatsinngitsuugaa SAK-kormiut tiguaat maannakkullu saassussinerminni iluatsippaat SAK-kormiut nummer 9, Ikiuna Kleist, KK, isertitseqqimmat isertitami aappassaa isertikkaalu SAK siuarpoq 22-21. GSS-ermiut saassussinertik iluatsinngikkaat massakkut SAK målinik marlunnik siuarnissaminut periarfissarsiorluni ingerlatsilerpoq. Tanja Christiansen. Qeqqani aqutsilluni tuniorasuuvoq. Aap. Ala. Nummer 4, Naja O. Davidsen, isertitseriaraluarluni iluatsinngitsooraa, GSS-ermiut arsaq tiguaat maannakkullu saassussillutik. Aap. Nummer 8, Malu Stenholt, isertitserialersoq akornuserneqarmat. SAK-miuni nummer 5, Natuk Møller. Mianersoqqussummik nittaagineqarpoq. GSS maannakkut periarfissarsiorput. Aap. Ala. Nummer 14, Lulu Maria Maja isertitseriaraluarpoq kisiannili målit uniulaarlugit. SAK-miut målinik marlunnik siuarsinnaanissaminnut periarfissarsiorput. Tanja Christiansen. Ingerlatsivoq aammalumi Tanja Christiansenip iserteriakkani iluatsittaa. Taamaalilluni isertitami arfinilissaa isertikkaalu SAK målinik marlunnik siuarsimalerpoq. 23-21. GSS periarfissarsiorpoq. Aap. Kisianni maannakkut SAK-miut arsamik aallartisinneqarput. GSS-ermiut ingerlatsinniarnermi iluatsinngitsoormata. SAK, aap, ala. Tanja Christiansenip stregimut tunniuteriaraa iluatsinngitsooraa. Aap, SAK-miut maannakkut GSS-ermiut iluatsillugu saassussigamik nummer 11, Tanja S. Andersen. Isertitseriarami isertitsivoq. Illuatungaanilu SAK-miut Tanja Christiansenertaat nummer 7 isertitseriarnermini isertitsimmat. Isertitami arfineq-aappassaa isertillugu SAK målinik marlunnik siuarsimaqqilerpoq. 24-22. Minutsit qulit sinnilaarlugit maannakkut unamminerup immikkoortuata aappaat ingerlaarsimalerpoq. GSS-ermiut aap alloqarpallaarpoq. Taamaalilluni SAK-miut arsamik aallartisinneqarput målinik pingasunik siuarnissaminnut periarfissarsiulerlutik. SAK, aap, nummer 2, Arnannguaq Berthelsen isertinneqarsimasoq isertitseriarnermini iluatsippaa, isertitani siulleq isertillugu, taamaalilluni SAK målinik pingasunik siuarsimalerpoq, GSS 22-raarluni maannakkut måleqqasoq. GSS-imi nummer 7, Pernille Rosing. Tuniniarnermini assersorneqarmat. GSS-imut. Suli periarfissarsiorput. Kisiannili Malu Steenholdtip tunniuteriakkani tunniunnerliormagu arsaq animmat SAK-miut tiguaat, maannakkullu aamma SAK-miut ingerlatsiniarnermini Ajajap tunniutaa ikiunap Kleist HK-p siumilaartoorlugu arsaq anisippaat. Maannakkut GSS målinik nikingassutaasumik marluinnanngortitsinissamut periarfissarsiorput. GSS. Malu Steenholdtip Tanja S. Andersenimut tunniuteriakkani iluatsinngitsoorneq aniinnarmat maannakkut SAK periarfissarsiorluni ingerlatsivoq. Aap. Tanja Christiansen assersorneqarmat SAK-mut arsaq aallartisinneqarpoq. Aap. Ala. Nummer 6, Liv Huskultoq Siap. Aimiittumut. Annannguaq Berthelsenimut tunniuteriakkani. Iluatsinngilaraluaraa SAK-kormiut. Arsaq tigummiinnarlugu. Ajaja Olsen Silassen isertitsivoq. Isertitami arfineq-aappassaat. Illuatungaani Nuummiut. Nuummiut. GSS. Saassussiniarnermini allarpassuarsimammata SAK-kormiut arsamik maannakkut ingerlatsilerput. Maannakkut dommer, bordiminngaanniit dommeri sikkarpoq. Arlaatigut qanoq pisoqarsimammat. Aap. Nummer 9, Arsungaq Broberg, GSS, minutsini marlunni maannakkut anisinneqarpoq, arlaatigut qanoq iliuuseqarsimammat. Taamaalilluni SAK-kormiut målinik tallimanik siuaqqinissaminnut periarfissarsiornerat ingerlavoq. Ai. Nummer 6, Liv Kuskultoq Tia isertitseriaraluarpoq kisiannili aamma iluatsinnagu. GSS-ermiut maannakkut ingerlatsipput. Nummer 14. Periarfissarsiorpoq. Kisiannili SAK-kormiut illersuisuini assersorneqarmat målmandillu tigummagu SAK maannakkut saassussivoq. Ajaja Olsen Silasenip stregimut tunniuteriakkani iluatsinngikkaa GSS-ermiut tigoriasaarpaat, aammalumi saassussinermi kingunerisaanik nummer 10, Aili Lukassen, isertani pingajussaa isertikkaalu. Målinik nikingassutaasut pingasuunngorput, GSS 23-qarmat SAK 26-qaasoq. SAK-kormiut maannakkut periarfissarsiorput. Anja Christiansen. Aap, iluatsinngillugu. Iserteriakkani isertippaa, taamaalilluni isertitami arfineq-pingajussaa isertikkaalu SAK målinik sisamanut siuarsimaqqilerpoq, 27-23. Minutsit 15-it sininaarlugit maannakkut nammineq immikkoortuata aappaa ingerlaarsimalerpoq. GSS-ermiut 10 sekundit suli tallimaannaagallassapput, kisiannili periarfissarsiorlutik. Aammalumi iluatsippaa nummer 10, Aila Lukassen, isertitami sisamassaa isertikkaalu, GSS-ermiut 24-qarput, SAK 23-qartoq. Maannakkut GSS-ermiut tamakkernerminni tigoriasaaraluarpaat arsaq. Illuatungaani SAK-kormiut tigoriasaarpaat arsaq. Aap. Ajaja Olsen Silassen qeqqanut inissippoq. Tunniuteriarsuk aqutsisuutullu inissilluni. SAK. Parnuuna Olsen nummer 13 isertinneqarsimavoq fagimiilluni. Nummer 7, Tanja Christiansen, isertitseriaraluarpoq, stop, quinnarlugu, illuatungaani GSS. Saassusseriasaaraluarlutik, no, Aila Lukassen isertitseriaraluarpoq, kisianni SAK målimiittuata Maja Motzfeldt Skovgaard arsaq annaallualaavippaa. Aamma Maja målimiilluartaqigami. Annaassigaanni annaassarpoq. SAK-kormiut arsaq tigoriasaarpaat, nummer 7, Tanja Christiansen, saassussivoq aammalumi iserteriakkani isertillugu. Isertitami Qulingiluassaat isertikkaalu SAK-miut målinik sisamanik siuarsimalerput. 28-24. Sisimiut Arso Broberg. Lulu Clausenimut, naa, kiisaat. Lulu Kleemannimut tunniuteriasaarlugu isertitsivoq, isertitami pingajussaat, aamma GSS 25-aartillugu SAK-mut team timeout. Aap, taakku aamma unamminerat maannamut killinnerini nuanneq isiginnaarlugit. Målit nikingassutaasut annikitsuararsuupput, imaassinnaavoq aqagumut finalernissaminnut aamma imminnut sipaartut. Kisianni unamminerat nuannersumik ingerlavoq. SAK-miut timeouternerat. Timeoutermata maannakkut Angainnannguaq aallartissaaq, aallartippullu. Minutsit 17-it sinnilaarlugit maannakkut unamminerup immikkoortua ingerlareerput. SAK målinik pingasunik siuaqqavoq 28-25. Maannakkullu SAK-miut periarfissarsiorput. Tanja Christiansen, ulaniarsaajoq GSS-ermiuni assersorneqarpat. Aap, fløjimut. Nummer 13, Parnuuna Olsen, SAK, iserteriaraluarpoq kisiannili iluatsitsinani. Maannakkut GSS-ermiut målit marluinnanngortinnissaannut, målit nikingassutaasut marluinnanngortinnissaannut. Aammalumi tassa marluinnanngortippaat. Nummer 9, Arsugaq Broberg, isertitsimmat. Isertitami pingajussaat. 26-28. SAK periarfissarsiorpoq isertitseriarnissamut. Tanja Christiansenip stregimiittortik Naja O. Davidsen tunigaluarpaa, kisianni GSS-ermiunit assersorneqarmat maannakkut SAK-miut arsamik aallartitsipput. Tanja Christiansen isertitseriakkani iluatsippaa, taamaalilluni SAK 29-aartippaa. Tanja isertitami qulissaat isertippaa. Taamaalilluni Tanja ippassaq tikillugu. Maannamut isertitai. Isertitsinerpaalluni aatsaannguaq GSS-imi nummer 7, Pernille Broberg, isertitsivoq, isertitami arfinilissaat 27-29. Illuatungaani SAK-miut Parnuuna Olsenertaat isertitseriarami isertitsivoq, taamaalilluni 30-aartillugu SAK. Minutsit 20 maannakkut ingerlareersimalerput immikkoortup aappaani. GSS periarfissarsiorpoq. Aap. GSS-ermiunut team timeout. GSS-ermiut timeouternerat maannakkut naammassisimalerpoq. Aammalu unammineq aallarteqqinneqarpoq. GSS-ermiut periarfissarsiorput. Nummer 6, Kim Werner Stolbæk, isertitseraluarpoq, kisiannili målmandip annaallugu arsaq amivoq. Taamaalilluni SAK-miut måliminngaanniit arsaq aallartippaat. Aja Olsen Silassen isertitseraluarpoq, kisianni målit uniorlugit qulaallugit. GSS-ermiut maannakkut periarfissarsiulerput. Aap, SAK-miut assersuinertik ingerlappaat. GSS periarfissarsiorpoq nummer 7. Pernille Broberg isertitseriarnermini. Målmandip annaakkaa avammut anisinnarlugu maannakkut GSS-ermiut arsamik aallartissinnaavarput. Aap, nummer 2. Isak S-68 imaluunniit GSS-imi. Hanna S. Petersen, sorsuarput. Anuallaanngitsunnguugaluarluni. Nummer 2. Assut akiulluaqattaarpoq. Maannakkut dommeri nappaavoq GSS. Saassussinersuitsorummat aammalumi tassissarpoq, taamaalilluni SAK-miut sukkasuumik saassussipput. Taamaalilluni nummer 9, Ikiuna Kleist HK. Iserteriakkani iluatsippaa, isertitani pingajussaa isertikkaa, SAK målinik sisamanik siuarput, 31-qarlutik, GSS 27-aaqqasoq. Aap, ila. GSS suli periarfissarsiorpoq. Hanna, aap, Hanna S. Petersen. Akiulluarami maannakkut isertitsivoq. Taamaalilluni isertitani pingajussaa isertikkaalu GSS 28-qarpoq. Illuatungaani SAK-mi nummer 10, Ajaja Olsen Silassen, isertitsivoq, isertitami arfineq-pingajussaat isertikkaalu SAK 32-qarput. GSS suli periarfissarsiornertik ingerlappaat. Hanna S. Petersen. Ingerlatsinneqarpoq SAK-mi. Sinneqarmat. Maannakkut kisianni suli GSS-ermiut arsaq ingerlatillugu periarfissarsiorput. Nummer 7. Nummer 7, Pernille Broberg, tunniunnarsiuttoorlugu. SAK-miut tigaluaraat, aamma SAK-miut iluatsinngitsooraat, GSS-ermiut maannakkut arsaq tiguaat. Maannakkullu nummer 8, Malu Steenholdt, GSS isertinneqarpoq, bakkimullu inissilluni. Malu Steenholdt assersorneqarmat. SAK-miunit maannakkut GSS-ip arsamik ingerlatsivoq. Aap. Malu Steenholdt aamma qilanaartoq. SAK-miut assersuisuini assersorluarneqarpoq. Malu Steenholdt isertitseriaraluarpoq kisianni iluatsinnagu taamaakkaluartoq GSS-ermiut suli arsaq tigummivaat. Hanna S. Petersen. Arpataaniartoq soorluuna. Tunuani utsukkunaraluaraat taava dommerbordiminngaanniit siggartoqarpoq. Kisianni GSS-ermiut sungiusaasuat Arnannguaq Steenholdt mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. GSS maannakkut suli periarfissarsiorpoq, minutsit tallimaajunnaarput unamminerup naammassinissaanut, SAK sisamanut siuarsimavoq. Aap, nummer 2, Hanna S. Petersen, unammilluaqigami. Iserteriakkani iluatsippaa aamma sisamaanut isertitaqarluni GSS 29-qartillugu. SAK periarfissarsiorpoq. Aap, Aja S. Silasenip stregimut nummer 4, Naja O. Davidsenimut tunniuteriasaagaa, Naja O. Davidsen iserteriarluni iluatsippaa. SAK 33-qartillugu. Isertitaasa sisamassaat. GSS-ermiut ala arsaq tunniunnerlartiungajappaat kisiannili Malu Steenholdtip singullugu iluatsippaa. GSS periarfissarsiorpoq. Ai, tassa ajunngilluinnarpoq Hanna S. Petersenip ajunngivissumik stregimiittumut nummer 14-imut Lulu Maria Meyerimut tunniummagu. Lulu Meyerip iserteriarlugu isertippaa. Taamaalilluni GSS 30-qarpoq, SAK 33-qasoq. Målinik sisamanik siuaqqinnissaminnik periarfissarsiortut. SAK-rmiut periarfissarsiortut GSS-ermiunut assersorneqarmata. SAK-rmiut arsamik aallartinneqassapput. Aja, Sanja, Aja. Sanja. Taannannguaq Berthelsen isertitseriaraluarpoq GSS-ip målimiittuata. Annaappaa kisianni Arnannguaq Berthelsenip GSS-ip målmandiani aqquatigut eqqortuaramiuk minutsini marlunni anisinneqarpoq. Tassa inatsisit aleruaqquasut taamaalernikuupput. Målmandi kiinnarneqarpat minutsini marlunni taanna naleqarpoq. GSS periarfissarsiorpoq, aammalumi iluatsippaat nummer 10, Aili Lukassen, isertitami. Tallimassaa isertikkaalu, målit nikingassutaasut marluinnanngorput, GSS 31-qarmat, SAK 33-qartoq. SAK maannakkut periarfissarsiorpoq. Aammalu uani unamminermi minutsit marluinnaapput. Unamminerup naammassinissaanut. SAK-rmiut periarfissarsiorput, GSS-ermiunut assersorneqarput. SAK-rmiut tallimaannaallarput minutsit marlunni anitaasoqarnermi kingornatigut. Aap, Naja O. Davidsen assersorneqarpoq. Tanja Christiansen, Ajaja O. Olsen Sivertsen, Tanja Christiansen, Naja O. Davidsen, Tanja Christiansen, pulaniarsarivoq, aammalumi GSS-ermiut illersuisuisa. Assersorpaat. SAK sulisaassussivoq måli kisianni måleriaraluarpoq. Dommerilu aamma nappaagaluarpoq. GSS. Aap, titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq. Tummarlugu nummer 10, Aila Lukassen isertitseriaraluarmat SAK-rmiut maannakkut arsaq tiguaat unammineq naammassinissaanut. 1 minutsiunnaarporluunniit. SAK målinik marlunnik siuaqqavoq. 33-31. Maannakkut SAK-kkut periarfissarsiorput. SAK-kkut tamakkersimalerput isertinneqarluni nummer 6, Lee Hovskuusdóttir. GSS maannakkut saassussivoq. Aammalu Hanna S. Petersenip stregimut tunniuteriakkani iluatsinngitsoorlugu SAK-kkut tiguneqarpoq. SAK-kkut saassussipput. Aja Liv. Aammalu isertittugu Liv Hovskuusdóttir isertitami siumassaa isertikkaalu. Unammineq naammassivoq SAK 34-qarluni. Ajugaavoq GSS 31-qartoq. Taamaalilluni unammineq nuannersumik ingerlanneqartoq naammassivoq. Tassalu aamma taakkuupput aqagu nivissani finalertussat SAK aamma GSS. Taakkua pingasoqeqqanut aqagu finalissapput. Aammalu ullumikkut tassa inissinniunneq ulloq kingulleq taamaalilluni naammassivoq. Aqagu aqqanernut aallartissapput bronzennanniunneq nivissani Akuleriit aamma Nuuk. Nalunaaqutaq ataatsimoor qulingiluat bronzennanniunneq nukappissani SAK aamma Akuleriit. Taavalu pingasoqeqqanut finale siulleq nivissani SAK aamma GSS unammissapput, taavalu nalunaaqutaq sisamanut qulingiluat finale kingulleq angutini nukappissani GSS aamma Nuuk. Tassalu unamminerit tamarmik ullumikkut naammassineqarput. Qujanarlu isiginnaarassi, aqagu aqqanerninngaanniit trinngorniunnerit aallakaatikkumaarput. Ullumikkut qujanaq. Sukkatsilerpoq. Sukkatserujussuarluni. 8020 internet maanna Narsami, Maniitsumi Sisimiunilu pisiassaalerpoq. Tusass!